Tiyul squ mqumah hani gayat lawn qzyo siga skita squ kayal uzi. Myan qmuya tqenu qani ga zihung balay, aki balay llequn, maki squ goho qmuya squ tqenu qani, nanu sinci 県政府 qani ga kura squ, 原民處 qani ga kura squ 原民會, sinci saying sing syaw mang kehi. Nanu sga aki ptlequn tqenu nqu beh goho qani. Sinci goho qmuya squ tqenu qani hiya ga kryax ni teyaw qu kehi nya. Ru ngat qu gizit nyuy ru zihung tbiran, ru ni thoye musa pbhoyaw. Ana blaq rhiyan hiya, ni leqi mlahang ga musa ini ps'urux qlalu ni uzi. Yaw qani ga sinci nqu 原民處, kura squ 原民會, sinsi saying sing 450,000 nqu kehi, musa ptuliq squ zyo qani. 當然，在這個計畫當中呢，希望在我們鄉裡面能夠推動，不管是從我們的這個栽培技術，甚至資源的擴充，擴充之後呢，也讓我們在鄉內呢，我們很多椴木的農人能夠有很好友善的經營。 Bayan quy pqumah mha misu qani maki squ Tawsan ga 竹林村 qani ga sazing ku 香菇產銷班 ga ni kblaq zyu ni uzi ngat yaku qhoniq. Ru qiqaya nqu tqenu myan nqu mahi tqenu kikay qani ga musa putyu mang ma ni thayazi mazi nqu Tayan. Nay squ maki inungan ha naga rnaw nqu mrhu. 包括我們這個以後，這個成立一個合作社的組織、產銷組織等等，包括我們有關的椴木香菇的認證，還品牌的建立，包括一些這個椴木香菇園區的建立，包括甚至這個菇園的部分建立。 你看看各位看得到，我們菇園長得不是很好，非常克難。 所以呢，這一次我特別重視的就是在植菌的這個過程，一直到完成種植這一段，然後這個椴木的堆積這些技術跟方法，我特別會去請教專家，然後來教導他們。 很重要的是，因為這個就業的機會一定會增加哈。 Yaw qani ga msa sinciwan kawas, sincik 原民處 qani msa kekak rmoru miyaq squ yosang. Sinmuran pincogan qsa ga musa ini tun kblaq, msa ni splawa squ lhani mwah pcbaq yo nqu gizit qani uzi. Ps'urux squ 合作社 ru gmeh son nqu tbiran, ki blay maki qu galan nqu pqumah. Ru ya nqu mrkyas nqu Tayan uzi ga aki smoya psbzinah, mwah mtiyo te rgyax uzi ma, tasaw qmayan.